Tus plantas de primavera están agotadas, las macetas piden agua cada mañana y el suelo arde bajo el sol de la tarde. Parece que la temporada ya se te escapó, que no queda nada por sembrar hasta el otoño. Pero eso es falso. Julio no es un mes muerto, es una ventana distinta, con reglas propias, calor intenso, sombra parcial, riego inteligente y cosechas de transición. Ese rincón oscuro que dabas por perdido, esa esquina olvidada donde nada prospera, puede convertirse en el lugar más productivo de tu jardín en las próximas semanas. Julio no te pide repetir la primavera, te pide elegir diferente, y aquí tienes 9 plantas concretas para lograrlo. Empieza por la liriope, la planta que resuelve esos bordes bajo los árboles donde el césped nunca cuaja. Prospera justo donde otras se rinden. Sombra parcial, raíces competidoras, tierra seca al pie de un muro orientado al norte. En un bancal sombreado o en una terraza sin sol directo, se convierte en una alfombra verde que aguanta. Prepara el suelo con materia orgánica y riega de forma moderada, 1 o 2 veces por semana. Nada de encharcar. La liriope odia los pies mojados. El truco visual está en plantarla en masa, repetida, muy junta. Así cubre el borde entero y baja el mantenimiento casi a cero. Ahora, la advertencia. Las primeras semanas crece despacio y parecerá que no pasa nada. No desesperes ni la arranques. El calor residual de julio trabaja bajo tierra y si el riego es constante, las raíces se afianzan más rápido de lo que crees. La recompensa llega en septiembre. Un borde limpio, verde y ordenado, que ya no parece abandonado. Y como extra, la liriope levanta espigas de flor lila que dan color a la zona más oscura del jardín. Del suelo pasamos a la altura, con la siguiente planta. Y aquí es donde cambiamos de estrategia por completo. El sedum no busca sombra ni humedad. Es una suculenta que guarda agua en sus propias hojas y prospera bajo el sol más duro de julio. 6 horas o más de luz directa y sigue firme cuando el resto del jardín se rinde al calor. Colócalo en macetas, en una rocalla, en una terraza a pleno sol o incluso en un tejado verde. La clave está en el suelo, mineral y drenante. Mezcla arena, grava y perlita. Nada de sustrato pesado ni arcilloso. Tras las primeras semanas para que arraigue, reduce el riego al mínimo. Ahora la advertencia, y es justo lo contrario de lo que te pide el instinto. El error más común es mimarlo con demasiada agua y tierra rica. La raíz se pudre por dentro antes de que veas la menor señal en la superficie. Con el sedum, cuanto menos hagas, mejor. La recompensa es doble. Menos riego, menos gasto y una floración que llega al final del verano, cuando todo lo demás está agotado. Estrellas diminutas que estallan en rosa, amarillo o rojo sobre las hojas carnosas. De la resistencia al sol pasamos a otra planta que ilumina la sombra con color puro. Fíjate bien en esta planta, porque su aspecto engaña. El Erigeron carvinskianus parece delicado. Flores minúsculas que abren blancas y maduran a rosa, salpicando el follaje como una nube ligera. Pero bajo esa fragilidad hay un cubresuelos incansable, que florece sin parar desde el inicio del verano. Su terreno favorito son los bordes de caminos, las juntas de un muro de piedra, las macetas anchas y hasta las grietas del pavimento. Prospera en sol o en semisombra ligera y no le importa un suelo pobre mientras drene bien. El riego solo hace falta justo después de plantar y en sequías muy largas. A partir de ahí se cuida solo. Aquí llega la advertencia. Este pequeño colonizador se extiende hasta 1 metro de ancho y suele ir más lejos de lo que esperas. Plántalo donde su ambición no sea un problema o recorta los bordes en otoño para marcarle el límite. La recompensa compensa de sobra ese carácter invasor. Un muro vacío o un borde soso se transforma en un rincón romántico, cubierto de flor durante meses, con casi nada de riego y muy poco esfuerzo. De esta cascada de flores blancas y rosas pasamos ahora a una planta que apuesta por el volumen y la textura. Cuando alguien dice geranio, casi todos piensan en esas macetas rojas de balcón. Ese es el pelargonium, y no es el que buscamos aquí. El verdadero geranio vivaz, el Cranesbill, es otra planta por completo. Una perenne resistente que rebrota cada año sin que la replantes. Su fuerza está en cubrir el suelo con flor y en adaptarse a la luz que tengas. Y aquí llega la clave que muchos ignoran al comprar. Si tu rincón es de sombra seca, elige Geranium macrorhizum, que aguanta bajo árboles y en tierra pobre. Si tienes sol pleno, el Geranium sanguineum florece con fuerza durante semanas. Comprar a ciegas, sin mirar la etiqueta, es la vía directa a la decepción. El manejo es simple, suelo medio, riego moderado y un truco que cambia todo. En cuanto termine la primera floración, recorta la mata a ras. En pocas semanas rebrota y te regala una segunda oleada de flor. Funciona igual en un bancal, en el borde de un macizo mixto o en una maceta grande. La recompensa es de las que enganchan al jardinero. Un cubresuelo florido que mejora temporada tras temporada, sin replantar, ahorrándote dinero y trabajo cada año. De esta alfombra de flor pasamos ahora a una planta que juega otra carta muy distinta. Esa carta distinta se llama agastache y su juego es atraer vida al jardín como pocas plantas lo consiguen. Sus espigas verticales se alzan durante semanas y al rozar las hojas liberan un aroma que recuerda al anís
y a la menta. Ese perfume no es solo para ti. Abejas, mariposas y colibríes acuden en tropel, convirtiéndola en un imán de polinizadores. Por eso funciona también junto al huerto, donde esa afluencia mejora la polinización de tus cultivos, y en cualquier rincón donde quieras un jardín que despierte los sentidos. El manejo tiene un secreto que va contracorriente. La agastache quiere pleno sol, suelo ligero y bien drenante, y riego moderado. Aquí está el error del jardinero cariñoso. Cuanto más la mimas, peor. Si la sobreabonas, el exceso de nitrógeno le da hoja blanda y apenas flor. Si la riegas de más, pierde sus aceites esenciales, y con ellos el aroma. Esta planta prospera con calor y algo de sequía, no con atenciones constantes. La recompensa llega en 3 frentes: más polinizadores trabajando en tu huerto, ese golpe de aroma cada vez que la rozas al pasar, y una vertical de color que aguanta encendida hasta octubre. Y si hablamos de resistir el calor, la próxima planta lleva esa idea al extremo. Si la agastache pide sequía y calor, la equinacea juega otra baza: la paciencia. Esta perenne no busca deslumbrarte el primer año, sino instalarse para siempre. Su fuerza está bajo tierra. Desarrolla una raíz profunda que, una vez asentada, tolera la sequía y sostiene la floración desde julio hasta octubre. Le basta sol o una semisombra ligera, suelo bien drenado y riego solo durante las primeras semanas, mientras echa raíces. A partir de ahí, prácticamente se cuida sola. Aquí viene la advertencia que separa al jardinero impaciente del que cosecha resultados. El primer año, la equinacea avanza despacio, y en agosto puede parecer pobre y sin gracia. No la juzgues por ese aspecto, y sobre todo no la dividas todavía. Necesita al menos 2 temporadas para consolidar esa raíz profunda. Divídela antes y la debilitas justo cuando estaba ganando fuerza. La recompensa llega después, y crece cada año. Sus flores atraen abejas y mariposas durante meses, y cuando el jardín se apaga en otoño e invierno, sus conos secos permanecen en pie, dando estructura al paisaje y alimentando a las aves que picotean sus semillas. Es una inversión a medio plazo que mejora sola con el tiempo, y la siguiente planta sigue justo por ese camino de aguante. En ese aguante ahora se viste de color. Cuando las flores de primavera se apagan y el jardín pierde brillo en pleno julio, la Rudbeckia entra en escena con sus flores doradas de centro oscuro. Ese amarillo intenso llena el vacío visual justo cuando más se nota, y no se detiene. Florece sin descanso hasta las primeras heladas. Se adapta a casi cualquier sitio. Va perfecta en un bancal, en una maceta grande o en el borde de un macizo mixto. Pídele suelo medio y sol directo. Riégala con regularidad al principio y ve cortando las flores marchitas para que siga produciendo nuevas durante meses. Aquí va la advertencia del jardinero. La Rudbeckia teme el mildiu cuando hay humedad sin circulación de aire. Por eso no la plantes pegada a un muro cerrado. Deja espacio entre plantas para que respiren y riega siempre a ras de suelo, nunca por encima del follaje. Con ventilación el problema desaparece. La recompensa es inmediata y visible. Una sola planta transforma un rincón apagado en un punto luminoso, y los polinizadores la visitan sin parar de la mañana a la tarde. Y si la Rudbeckia enciende el jardín con oro, la siguiente planta juega con un tono completamente distinto. Ese tono distinto llega con la Hemerocallis, y su truco está en el ritmo. Cada flor vive un solo día, pero la planta no descansa. Produce docenas en oleadas sucesivas, así que siempre hay color nuevo abriéndose mientras el de ayer se apaga. Por eso no la juzgues por una flor aislada. El valor está en el conjunto, en esa masa continua que llena el rincón durante semanas. Se planta casi en cualquier parte. Va bien a pleno sol o en semisombra, en maceta o en suelo directo. Y esa flexibilidad la hace perfecta para esos ángulos donde otras plantas no cuajan. Pídele suelo fértil y bien drenado. Riágala con regularidad y corta las varas marchitas para estimular nuevas flores. Aquí va el consejo del jardinero. Cada 3 o 4 años, divídela. Sacas la mata, la separas en trozos con raíz y de una sola planta obtienes varias listas para plantar o regalar. Ese gesto la rejuvenece y multiplica tu jardín sin gastar nada. La recompensa se nota temporada tras temporada. Un borde que mejora cada año por sí solo, más denso, más florido, sin inversión nueva. Y si la Hemerocallis se multiplica bajo tierra, la siguiente planta destaca justo por lo contrario. Y ese contraste lo protagoniza la lavanda, la planta que casi todos plantan y muchos entierran sin querer. No la mata la dificultad, sino el cariño mal dirigido. El error número 1 es el riego, seguido de la poda. 2 gestos con buena intención que terminan pudriendo la raíz o frenando el rebrote. Empecemos por el suelo, porque ahí se gana o se pierde. La lavanda quiere drenaje excelente. Si tu tierra es arcillosa y retiene agua, añade grava antes de plantar. Colócala a pleno sol, sin miedo al calor de julio, porque el exceso de sombra la debilita y apaga su aroma. El agua es sencilla, poca. Deja que la tierra se seque entre riego y riego. Encharcarla es la forma más rápida de perderla. Ahora el gesto que casi nadie hace bien. Poda ligera justo después de la floración, recortando solo la parte verde. Nunca cortes la madera vieja, esa base leñosa y grisácea, porque de ahí no rebrota y dejas huecos permanentes. Haz esto y la lavanda funciona casi sola. Menos riego que casi
cualquier planta del jardín. Aroma constante, polinizadores garantizados y esa identidad mediterránea que da carácter a un rincón entero. Con estas 9 plantas ya tienes con qué transformar cada sombra de tu jardín este verano. Fíjate en algo, ninguna de estas 9 plantas fracasa por culpa de Julio. Fracasa cuando eliges mal, riegas de más o esperas flores donde toca raíces. El mes no decide nada, lo decides tú cuando adaptas la planta al rincón, el riego al calor y las expectativas al calendario real. Así que dime en los comentarios cuál vas a probar primero. Suscríbete, porque en septiembre volvemos a ver cómo respondieron estas plantas al verano. Gracias por acompañarme hasta el final.